kasad ko, guys. Hey, guys, nakuha sa isda, guys, eh. Ay, pinangawat sa fish pan, no? Cool, imal din eh, cool. Kung ako na, mahal di akong palitan na ay. Waton rin ninyo. Cool, wala mag-misod, uncle. Bantong manguha na lang kasi niyang fish pan. Alangi, doon ka. Wala magod ko, kabalo ko, kay kinsa ni tag-iya. Nila pwede. Nanan, takaron. Ayokol. Bimboy de. Bukdan tak pata karon. Ayokol. Impas juga. Ayokol. Pas ke mata karon. Ag. Ano nangawat ka dito? Ha? Jago ka wala ko, kay kinsa to fish pan. Uli na sa balay.